Oke, punya lama nih channel tidur. Last saya bercakap sama kamu 29 Desember tahun lalu, 2019. Sekarang sudah berapa lama itu? Mau 6 bulan? Ah iya. Lugai-lugai ya. Oke. Barang bagus sudah sampai. Bah, saya Ryan J Shot. Konten saya ini kali bukan untuk beginner. Sebab banyak perkataan fotografi, videografi saya sebut kemungkinan besar kamu tidak paham. Tetapi saya akan coba explain juga lah. Lagipun tidak guna kamu tengok ni konten kalau kamu tidak paham kan. Bah, bulan lalu saya ada order lens di Shopee bah. Dan 2 minggu selepas itu barang sampai. Lens kamera yang saya maksudkan ialah Kamlan 50mm f1.1 Mark II. Jenama Kamlan 50mm ni dia punya focal length. Ini ialah prime lens. Bermaksud ini lens tidak dapat zoom. Macam ini dia boleh zoom dari 18mm sampai 135mm. 18mm ni wide, jauh. 135mm zoom dekat. Semua orang tahu ni barang. Ini dia 50mm sahaja. Dia stay di 50mm. Tidak dapat zoom. Kalau mau zoom terpaksa zoom pakai kaki lah. F1.1 ialah dia punya aperture. Ya, aperture ini lens boleh buka sampai f1.1. Oh my god. Tapi nanti saya cerita pasal aperture. Ini lens ada 2 versi ya. Ini versi Mark II. Saya beli di Shopee harga RM799. 799. Oke, apa yang shock dengan ni lens? Aperture dia lah. Apa itu aperture? Aperture ialah pintu untuk cahaya masuk dalam lens. Boleh paham? Tidak. Kamu nampak tuh? Macam ada benda bulat terbuka tutup itu. Ini buka, ini tutup. Inilah kena panggil aperture. Oh itu. Dia macam pintu bani untuk cahaya masuk. Tapi dia tidak kena panggil pintu ah. Dia kena panggil aperture. Maksudnya pintu lah. Pintu untuk cahaya. Makin besar ini aperture buka, makin banyak cahaya masuk. Makin kecil ini aperture, makin kurang cahaya masuk. Kau faham sudah itu? Tidak. Jadi apa maksud tu f1.1? F1.1 ialah nama size bukaan itu benda bulat, aka aperture. Contoh, ini sekarang bukaan paling besar, f1.1, dan ini bukaan paling kecil, f16. Kamu perlu ingat, makin rendah nombor f, makin besar bukaan aperture. Makin tinggi nombor f, makin kecil bukaan aperture. Saya harap kamu boleh masuk lah. Oi. Kenapa kena panggil F? Saya tidak tahu dan saya tidak mau tahu. Sebab ini benda terlampau saintifik jadi saya malas. Oi, jangan malas bab. Dalam ini situasi, ini lens boleh buka besar sampai f1.1. F1.1 tu besar tu. Kalau banding dengan lens lain, contoh macam ini, saya punya lens Sony, paling besar aperture f4 sahaja. Jangan lupa, makin tinggi nomor f, makin kecil itu bukaan aperture. Makin kecil bukaan aperture, makin kurang cahaya masuk. Oke. Bermaksud ini lens tidak berapa power di tempat yang gelap. Terpaksa kamu bawa punya light. Kalau kau tidak light macam mana? Oke, contohlah kamu jalan-jalan di tempat yang gelap, kurang cahaya, kurang lighting. Tapi kamu mau juga bergambar sana. Sebab mungkin view dia smart kah konon. Kalau ini tewas oh. Tapi yang ini ada cerita lagi lah. Sebab dia f1.1. Sebab itu saya beli ini untuk backup. Ini ada trik juga untuk bergambar di tempat yang gelap nih. Contoh pakai long shutter kah, kasih naik ISO kah. Tapi itu belakang cerita lah. Saya tidak mau cerita itu di sini sebab sekarang saya mau cerita pasal lens saja. Kita sekarang cerita pasal ini lens. Selain dari cahaya masuk ada efek lain kayak aperture besar nih. Bokeh lah, apalagi. Bokeh, kamu tahu kah bokeh? Bokeh, inilah bokeh. Ini sekarang bokeh. Ini bukan bokeh. Ini bokeh. Aperture besar nih f1.1, selain daripada low light, dia punya bokeh pun power lah. Macam dream effect nih. Macam saya sedang bermimpi pula nampak begini punya image.
Bokeh ni maksudnya blur apa nih? Cuma bokeh ni dalam bahasa Jepun. Dalam English dia blur lah. Melayu dia kabur. Yang sayang dia di sini manual focus lah. Apa boleh buat lah, terpaksa manual. Tidak masalah juga bah manual. Oke ya bah. Ini kabel bah nih, kabel pergi atas screen. Background dia tuh bokeh. Itulah bokeh. Itu ialah bokeh. Macam saya mau buat konten pula pasal bokeh. Macam mana mau main bokeh, macam mana mau produce bokeh kah apakah? Kamu mau tengok juga kah kalau saya cerita pasal bokeh? Kalau kamu mau, kasih tahu saya di komen. At least kalau saya nampak ada 10 orang berminat pasal bokeh, saya buatlah konten bokeh. Kalau tidak, abaikanlah. Oke, saya harap kamu paham pasal aperture. Kalau paham, tolong bagi thumbs up. Tapi kalau kamu tidak paham, kamu kasih ya thumbs down 2 kali. Oke, mari kita tengok ni barang. First impression bila saya nampak ni. Punya smart. Besi melulu ini gila. Berat lagi. Ini kalau kau pakai humban biawak ini. Oke, kalau kamu tengok ini lens fully manual lah. Bermaksud dia tidak autofocus. Kalau kamu tengok di belakang dia di sini lagi, langsung tidak apa-apa connector, tidak macam yang ini. Ini bermaksud dia ada autofocus atau dia boleh control setting semua lah, control aperture apa semua dari kamera. Ini tidak, dia langsung tidak, dia manual. Fokus manual, aperture pun manual, semua manual. Jadi kalau kamu adjust dia punya fokus, kamu terpaksa pusing di sinilah secara manual. Aperture dia pun sama, pusing di sinilah. Di sini kamu lihat adjust lah. Lepas itu badan dia memang 100% besi lah. Kamu tengoklah. Di sini tidak plastik kok. Kalau saya pegang nih macam saya tidak rasa plastik kok di sini. 100% besi nih. Kecuali inilah. Di atas dia ini kaca, di bawah dia sini pun kaca. Itu sajalah. Tapi yang lain dia memang rasa solid lah kalau pegang nih. Ini lens dia punya filter thread dia 62 mm. Tapi yang bagus ini lens, dia punya lens hood ini. Dia punya filter thread di sini kalau kamu sudah pasang lens hood, dia terus jadi 67 mm. Bermaksud kalau kamu udah 67 mm, senang ceritalah. Dia punya focus ring boleh pusing 180 darjah. Saya tidak tahu ini susah atau senang, tapi bagi saya perlu latihan lah. Fully manual, tidak image stabilize. Sayangnya saya harap nih lens ada image stabilize, tapi apa boleh buat lah. Dia punya focus distance, minimum focus distance ialah 1 kaki lebih. Boleh lah, boleh 1 kaki, tidak cukup dekat lah, tapi oke lah. Testing sharpness. Gara-gara saya tidak carta fokus, saya terpaksa pakai carta fokus yang paling canggih di dunia. Oke, gambar pertama f1.1. Kalau saya tengok di sini ada soft sedikit lah. Ini gambar macam halus saya tengok. Macam mana vignette sedikit lah di tepi-tepi dia. Saya tidak tahu macam mana mau sebut nih. Vignette kah? Vignette kah apa itu? Kau tengok jadi perkataan Apple tuh. Macam soft kan. Tapi saya tidak heran juga lah. Sebab kira macam karakter dia begini. Mari kita cek nih gambar di tengah-tengah. Ini perkataan banana nih. Wah, ini memang sharp lah. Oke, kita tengok gambar kedua. Gambar kedua f1.4. Ada oke sedikit lah dari tadi. Gambar ketiga f1.8. Nampak sudah punya perubahan. Macam oke sudah. Vignette dia pun makin kurang sudah. Gambar keempat 2.0. Wah, ini nice. Next f2.8. Wah, ini pun smart nih. Kau tengok saya zoom tuh perkataan Apple lah. Wih, sharp pula tau. Sekali f1.1 nampak kan ada soft sedikit sudah. Next f4 lagi oke. f5.6 makin oke. f8 wih nice. f16 nice. Oke, sekarang mari kita tes hasil video dari ini lens. Kita tengok aesthetic quality ini barang. Ini video pertama saya selepas 6 bulan ini channel tidur. Kawan saya Jelvi dari 42 Go Travel banyak karuk sudah di channel kau, dia bilang.
Kawan kita si Alfred EJ pun sama juga, dia pun sudah lama tidur, dia pun macam saya juga nih, terlampau lama tidur. Channel si Alfred saya tidak tahu bila dia bangun. Coba kamu katuk-katuk channel dia, kasih bangun dulu. Oke, adakah ni lens recommended? Entah, saya tidak tahu. Saya tidak kenal kamu, saya tidak tahu kamu shoot apa. Kamu shoot wildlife kah, kamu shoot landscape kah, makro kah, saya tidak tahu. Tetapi kalau kamu macam saya, bokeh legend, suka shoot waktu malam, tidak kisah pasal manual focus, ini macam tidak image stabilize, saya ada gimbal. Sharpness gambar, bolehlah. Besi lagi, bukan plastik ini. Harga pun oke lah. Tidak juga murah sangat, tapi tidak juga mahal sampai beribu-ribu lah. Bah, kalau kamu suka nih channel, bolehlah kamu subscribe. Oke, saya J-Shot. Ciao. Begitu panjang saya bercakap tadi, mau 1 jam mau saya bercakap. Ini mic lowbat, jadi ini video tiada audio. Saya terpaksa reshoot balik dari mula sampai habis.